Malawi Today. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa takhalani pomwepo. Boma la sainira mgwirizano wa zaka zisanu ndi kampani yatsopano ya Madrasa Security Printers Limited kuti izisindikiza ndi kupereka chiphaso choyendera. Mgwirizanowu ndi wa ndalama pafupifupi 52 billion kwacha. Nduna zachitetezo ya mdziko Ezekiel Chingoma wati kampani yatsopanoyi iyamba kugwira ntchito zake mdziko lino usanathe mwezi wa April chaka chino ndipo izisindikiza passport 2000 pa tsiku. Kasimaubi andi zambiri. Kuperekedwa kwa contract yopereka mapasipoti ku kampani ya Madras Security Printers Private Limited kukutsatira ntchito yomwe nthambi zonse zaboma kuphatikizapo nduna ona zachilungamo komanso PPDA zinagwira yowunika kampaniyi malinga ndi nduna yona zachitetezo a Ezekiel Chingoma. Ndunayi yati ndalama zomwe kampaniyi ayipatse ndi zochepa ndi theka ku ndalama zomwe boma linkalipira ku kampani ya Technobrain, ponena kuti kampani yatsopanoyi kwa zaka zisanu ayipatsa $29.9 million za America zomwe ndi pafupifupi 52 billion kwacha, pomwe kampani ya Technobrain ankayipatsa $60.8 million za America. Achingoma ati kampani yatsopanoyi ikuyembekezeka kuyamba ntchito zake usanathe mwezi wa April chaka chino, ndipo mwazina makina atsopano omwe awakhazikitsewa azipanga mapasipoti pafupifupi 2000 pa tsiku, zomwe ndizosiyana ndi mapasipoti 1000 omwe akupangidwa pakadali pano wachiwiri kwa wapampando wa bungwe lolimbikitsa ufulu wa anthu la Human Rights Defenders Coalition Michael Kayatsa wati akuyembekeza kuti boma lakwaniritsa ndondomeko zonse zoyenera popeza kampaniyi pofuna kuonesesa kuti sili kungopereka ntchitoyi ku kampani yomwe singakwaniritse. Nkhani imene ndi nkhani yosangalatsa kwambiri, komabe tikukhulupirira kuti aboma apanga kafukufuku okwanira za kampani imeneyi, komanso kuti akhulupirira kuti ndi kampani imene ingatithandize chifukwa akunena zona Malawi ife tanyengedwa pa nthawi itali. Kwa sabata zingapo tsopano anthu omwe akhala akufuna mapasipoti ku ofesi zosiyanasiyana za nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko lino phatikizapo ku Blantyre akhala akulephera kupeza kalatazi kamba kuti makina samagwira ntchito. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati andale azitsogoza zofuna za Malawi osati kuthamangira kuwagwiritsa ntchito anthu pa zofuna zawo mundale. Ausi omwe amplaizi kumachinga komwe amacheza ndi anthu ati zotandaulitsa kuti malo mobweretsa mayankho pa mavuto omwe anthu akumana nawo andale akuti anthawi kunyoza boma pa vuto la njala koma osapeka njira zothandizira anthu okhudzidwawo. Rafa Muzo walemba ripotili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu uthenga wake wakulu unagona pa nkhani ya mtendere komanso umodzi pamene anati dziko lino silingatukuke ngati anthu sakugwirizana. Ausi anati mu nthawi ino imene anthu akungokamba za chisankho, anthu akumakamba zinthu zosadziwika, kunyoza ena, zinthu zimene sizingathandize kumanga Malawi chifukwa dziko lino anthu akuyeneka kugwirizana kuti litukuke. Iwo anati ndi zinthu zosamvetsetseka kuti malo mopita kumudzi kukatha kuthandiza anthu amene ndi kuthekera maka andale ena chimene akudziwa ndi kukanyoza boma koma popanda kupereka china chilichonse kuti anthu athandizike. Fa Malawi mtendere ndi wofunika kwambiri, tonse tizikhala pamodzi komanso kuti Malawi atukuke ndikofunika kuti aliyense aone mzake ngati Malawi mzake oti agwirane ntchito, palibe zodana, palibe zomenyana chifukwa sizikatipise kusogolo. Koma chomvesa chisoni chona kuti pali andale ena nthawi ya njala iwo ayinawo kanga chepe angobwera muona bomali kuli njala, bomali kuli njala, iwo akhuta akuoneka kuti ni ndalama sakuthandiza anthu. Kuna kuti ayi tiye nditengere chisanzo cha anthu mwa chisanzo a president opuma Bakiri Muluzi amati akamaenda amathandiza anthu. Chisanzo chabwino kuli Prophet Bushiri samangolalikira amapereka chakudya aposo kawinga ndikupereka zisanzo. Ndiye ifeso andale ndife anthu tizipanga zomwezo zosati chilichonse kutengerapo ndale. Mfumu yaikulu Mlomba inati kubwera kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu buderalo ndi chinthu chopambana kwambiri pa nthawi ino imenenso anthu ambiri adakalibe chakudya chokwanira. Tayese sana anthu samangolangula amene alangulira vice president ndalama zili matumba mumangolangula kuti njala siyoseweretsa iyayi. Njala chinthu chachikulu kwambiri choti umaona anthu umabweza zinthu zabwino ndi tumene achitira vice president pano. Mwazina wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anapereka zinthu mungangati ufa, shuga, nyemba, mtedza komanso ndalama
kwa anthu ena. Malo mwa ZBS kumachinga ndi Rafael Mlozowa. Pomwe njala ikupitirira kusautsa manja ochuluka mdziko lino, Kurumpi amayi ndi ana akugona panja pa msika wa Admark Mbobalo kuti agule chimanga. Kuti mvesa mbiri nayo Brian Machere. Poyankhula ndi anthu omwe anali pa msere wa anthu omwe akufuna kugula chimanga pa msika wa Admark wa Rumpi, anthuwa anali odzadza ndi mkwiyo kamba ka zokhoma zomwe akukumana nazo pomwe akufuna kugula chimanga cha makilogalamu 10 pa msikawu. Ambiri mwa anthuwa amagona pa malowa la mulungu lililonse pofuna kuti agule chimanga mamawa wa Lolemba. Mmodzi mwa anthuwa a Joyce Muhango omwe amachokera ku Kacheche m'boma la Mzimba ati amakakamizika kukagona pa malowa pozindikira kuti msikawu umatsegulidwa Lolemba lokha ndipo akangophonyana nawo ndiye kuti akuyenera kudikiranso sabata ya nthunthu. Iwo ati momwe njala ilili mdziko muno, msikawu ukuyenera kumakhala otsegula tsiku lililonse ndipo kuchuluka kwa chimanga kuyenera kufika pa makilogalamu 20 ponena kuti makilogalamu 10 omwe anthu akugula pano siokwanira maka kwa manja omwe ali ndi anthu ambiri. Bora tizigulako 20 kg thini ndiye kuti ndagula wiki ino sindingabwereso pakati pa iyayi. Mawu ake wapa mpando wa komiti ya pa msikawu Have Msesya wati ganizo logulisa chimanga Lolemba lokha linachokera kwa akuluakulu a bungwe la Admark. Akuluakulu aku Admark nawonso amatifotokozera kuti ngati tipange zoti tigulise chimanga chambiri nthawi imodzi sichitithandiza kuti tisafike nthawi yokolola. Mneneri wa bungwe la Admark Atelesa Chapulapula apempha nthawi asanayankhulepo pa nkhani iyi. Malo mwa Zodiac Kurumpi ndine Brian Machere. Unduna wa za ntchito wayamba ntchito yolimbikitsa chitetezo ndi moyo pakati pa kugwira ntchito zokhudza ulimi pokhazikitsa malamulo ndi ndondomeko zatsopano zotetezera ogwira ntchito ndi kupeka chiputa misozi. Mkulu wa woona za ndondomeko za mundunawu Patricia Zimpita wauza Zodiac kulilongwe kuti ntchito zokhudza ulimi ndi zofunika kukhala zotetezeka chifukwa ndi gawo lomwe limalemba anthu ambiri ntchito mdziko lino. George Kalungwe andi zambiri. Pa msonkhano wa nthumwi zokhudzidwa pa ntchito yolimbikitsa chitetezo cha pa ntchito komanso umoyo wabwino omwe wachitika kulilongwe, Azimpita anenetsa zakufunika kuti akuluakulu amalo a ntchito azifotokoza malipoti okhudza aliyense ovulala kapena kudwala pa ntchito. Phindu lake ndirakuti kumalawi kunoko ikonomi yathu dziko lathu limadalira ulimi, ndiye kuti ulimiwo upite patsogolo akufunika kuti malo ogwiridwa ntchito okhudzana ndi za ulimi kandi mafactory kandi kumunda kukhale chitetezo komanso kukhale zoyenezereka kuti ndingati osamalika. Adiziyenge Ngwira omwe ndi mmodzi wa akuluakulu a kampani ya Gala Agriculture yomwe imalima mtedzo Macadamia ati nkofunika kuti akuluakulu a kampani ayike patsogolo ndondomeko zopereka thandizo la zinthu zotetezera ogwira ntchito monga zovala ndi zina kuti malamulowa agwire ntchito moyenera. Malamulo amene tikukambira mtsiku la lero munalibe malamulo akale zokhuza timati pa chizungu risk assessment ndi risk management systems. Zimenezi zimathandizira kwambiri kukonza pamalo athu pamene tikugwirapo ntchito. Unduna wa za ntchito ukuwunikanso malamulo ona za chitetezo cha pa ntchito ndi umoyo wabwino ndi thandizo la bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya European Union kudzera pansi pa ndondomeko yotchedwa za ntchito kapena mchingerezi kuti skills for jobs. Mwazina zomwe akuwunika ndi kulimbikitsa kampani komanso eni malo a ntchito kufufuziratu zinthu zomwe zingaopseze chitetezo cha anthu ogwira ntchito, kufotokoza za ngozi kapena kudwala komwe kwachitika pamalo a ntchito, komanso kuti eni kampani akhale ndi udindo opereka zipangizo zotetezera anthu awo ogwira ntchito. George Kalungwe, Zodiac Lilongwe. Koti la magistrate kumzuzu la Rutsapabelo mkulu wa polisi mchigawo cha Kumpoto a Richard Luhanga omwe bungwe othandika range la ICB dawamanga powaganiza kuti sadagwiritse ntchito bwino udindo wawo. ACB kudzudzula Luhanga kuti adapititsa kumunda kwawo Kurumpi penti imene polisi ya mzuzu idalandira ngati thandizo pakati pa zaka za 2022 ndi 2023. No Mkubwi andi zambiri. Mkulu wa polisi mchigawo cha Kumpoto Richard Luhanga akuwadzudzula kuti adagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika. Iwo akuwaganizira kuti adalamula kuti penti yomwe bungwe la Press Trust lidapereka kuti ithandize kukonza chipatala cha polisi ku Mzuzu
ayipititse ku munda wawo wa Nkhodzo mboma la Rumphi. Iwo anakadzipereka okha ku ofesi za bungwe la ufufuza katangale la ACB ku Mzuzu lolemba kummawa. Poonekera m'bwalo la milandu, lawyer wa bungwe la Anti-Corruption Bureau Adani Nyasulu anauza bwaloli kuti oganiziridwayo anamubweretsa m'bwaloli ndi cholinga choti angomudziwitsa mlandu omwe akumusungira. Koma iwo anati akumbali ya boma komanso maloya a oganiziridwa anagwirizana kuti koti lisawafunse ngati akuvomera kapena kuukana mlanduwu. Loya oyimira aluhanga a Victor Charles Kondwe anavomerezana ndi maloya a boma ndipo apa pomwe anapempha bwaloli kuti lipereke belo kwa oganiziridwayo. Chief Resident Magistrate Balaka kwapereka belo kwa aluhanga. Zina mafundo za beloyi ndi monga kuti aluhanga apereke ndalama yokwana 500,000 kwacha, komanso kuti abweretse mboni ziwiri zomwe zilonjeze kudzapereka 500,000 kwacha mboni iliyonse ngati aluhanga atalephera kutsatira ndondomeko za belo, kupereka ziphaso zoyendera pa ulendo, komanso kuti adzikaonekera ku ofesi za bungwe la ACB lachitatu lililonse pakatha sabata ziwiri. M'malo mwa Zodiac ndine Nowo Nkubwi. Mona nkhani pano pa Zodiac tikupatsani zambiri mukhale pomwepo. Zamomwe angathandizirani ndi kuti ngongole zomwe dziko lino linazo lizibweza mosavuta. Nduna munduna wa Simple Chichola Banda auza nyumba ya malamulo poyankha mafunso aphungu omwe anati ani nkhawa kuti ngongole zomwe zilipo pano zitha kusokoneza chuma cha dziko lino chisanatukuke. Zambiri mu ripoti yomwe alemba Andrew Viano. Aphungu ku nyumba ya malamulo anakumananso dzulo kupitiliza zokambirana zawo zomwe mwazina akukunika ndondomeko ya zachuma imene anayipereka mnyumbayi komanso malipoti a makomiti osiyanasiyana. Mtsutso unabuka mnyumbayi pomwe phungu wa dera la kumpoto mboma la Mzimba Yeremiah Chihana anadzudzula boma ndipo lowetsa dziko lino mu ngongole zochuluka. Achihana anati potengera ngongole zimene zilipo pano ndikovuta kuti chuma cha dziko chikwere monga momwe ndondomeko ya zachuma ikuyerekezera. Iwonso anati dziko lino lili ndi ngongole zambiri zoposa zomwe nduna ya zachuma inanena mnyumbayi. Koma nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda atsutsa izi. Achichola Banda ngakhale avomereza kuti dziko lino lili ndi ngongole zoposa 16 trillion kwacha, boma layika njira zofuna kuthandizira kuti ngongoleyi ayibwenze mosavuta. Iwo ati mwazina boma likulankhula kale ndi maiko komanso mabungwe amene analikongoza ndalamazi. Tisanamiza Malawi. Ngongole zimene tili nazo pano zokwana 16.9 trillion US dollars. Ndi ndalama zimene maboma onse apita kumbuyoko anatenga. Ndiponso maboma ena akumbuyoko anatenga ndalama zimene simungakwanitse kudziwa kuti kodi adagwiritsira ntchito motani. Koma ndinanena kuti kumbali ya Malawi kwacha ndalama ikuoneka kukhala ikulu kwambiri. Koma ngongolezi timatenga m'madola. So kwacha ikakhala kuti yagwedezeka imakhala ikukwera. Koma value ya US dollar imakhalabe yomwe ija. Pofika pano dziko la Malawi ndi ngongole zokwana 16.9 trillion kwacha zimene akatswiri pa zachuma kuti ndi zochuluka ndipo mpofunikira njira zabwino zothandizira kuti dziko lino lithane nazo ngongolezi. Kampani Eskom yati kuyembekeza kulumikiza magetsi kwa makasitoma atsopano osachepera 92,000 pomwe agula mita zatsopano za magetsi. Modzi mwa akuluakulu ku Eskom Engineer Maxwell Makwenda wati kudzera mndondomeko yopeka magetsi kwa anthu ya MIP pofika Juni chaka chino akhala atalumikiza magetsi anthu 180,000 atsopano. Amni Makwenda fotokoza. Ife panopo ku Eskom panopo tili ndi mamita mbwembwembwe. Talandira mamita 92,000 mmene mwaonera mkatimu. Ena ali mkatimu, ena ali kulilongwe, ena ali kumzuzu. Anthu abwere ndithu kuti kwanirise cholinga cha project ya MEAP. Project ya MEAP iyi kuti tukwanirise anthu 180,000 kwasala 82,000 connections. Anthu amene alipira ku Eskom pakali panopa ndi 47,000. Chifukwa chake tikufuna kulimbikisa anthu amene tinapasa ma quotation koma sanalipire kuti abwere tizalumikizire magesi. Abwere amene alibe 93,000 abwere azalipira 17,500 kwinako tizadula ku magesi.
koma ife tikutsimikiza panopa tili ndi chilichonse chofunikira kuti tilumikize magesi anthu mamita mbwembwembwe. Anthu bwerani ndithu, Eskom yakonzeka. Kupemphera Malawi wina asabwere kwa inu kukuwuzani kuti mumpase ndalama kuti akulumikizireni magesi. Ife kulumikiza magesi ndi kwa ulere, mukangolipira ife tukuyenekera tibwere tizakulumikizireni. Panopa talemba makontrakta komanso tili ndi mastafu athu a Eskom kuti abwere azakulumikizireni, ndeno musapereke ndalama kwa wina aliyense. Bungwe la zaumoyo pa dziko lonse langiza boma la Malawi kuti liyambe kuyang'ana njira zina zopeza ndalama zopita kuntchito zaumoyo pomwe mayiko ndi mabungwe osiyanasiyana asiya kupereka thandizo ku ntchitozi. Nthumwi ya bungwe ili mdziko no Dr. Nima Kimambo yankhula izi ulongwe pamwambo okumbuka tsiku lolimbana ndi nthenda za TB ndi khate komwe yamikira dziko lino pa ntchito zowunika anthu omwe ali ndi TB komanso kuwapatsa thandizo loyinirira. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Bungwe la zaumoyo pa dziko lonse lapansi WHO lati tsiku lilonse anthu 3,400 akumamwalira ndi nthenda ya TB pomwe 30,000 akutenga nthendayi ngakhale ndiyopeweka komanso yochizika. Nthumwi ya bungwe ili mdziko lino Dr. Nima Kimambo yasindikanso kufunika kuti mayiko achilimike pa malonjezano awo kuti athetseretu nthenda ya TB ndi khate pofika mchaka cha 2030. Pa nkhani yakusiya kwa mayiko ena kupereka thandizo za umoyo ku dziko lino, Dr. Kimambo wati pomwe mbali zosiyanasiyana zikulimbikitsa dziko lino kuyamba kuyika ndalama zambiri ku nthambi pakufunikabe kuti mbali zina zithandize pa ntchitoyi. Mlendo olemekezeka pamwambowu anali mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Monica Chakwera yemwenso ndi kazembe wa nthenda ya TB omwe anapempha kuti pakhale mgwirizano pakati pa anthu kuti ntchitoyi ifikire madaya ku midzi ndi kuthetsa mchitidwe osalana mwa zina. Akhumbiza Kandode Chiponda ndi nduna za umoyo. Nkhani yakale ndi matenda akalekale pakati padakhala ngati basiyika koma ayisanatheretu ngati kasuku ngati kukotakota kuti lilongwe ino amapezekabe odwala apo ndiyapo ndelero linali tsiku longofuna kulimbikitsana kuti chonde nkhani ya chifukwa chachikulu chimene timati TB komanso nkhani ya matenda akhate chithandizo chilipo. Mwambo wokumbukira tsiku lolimbana ndi nthenda ya TB wachitika limodzi ndi mwambo wokumbukira tsiku lothetsa khate omwe umachitika la mulungu lomaliza la mwezi wa Januwale chaka chilichonse. Munkhani zina bungwe la UNAIDS achenjeza kuti ganizo la dziko America loyimitsa kupereka thandizo ku ntchito zochepetsera kufala kwa HIV lichititsa kuti anthu onjeza 2,000 azitenge HIV pa tsiku. Mkulu wa bungwe ili Winnie Panyima wati izi zichititsanso kuti anthu 6 million amwalire kamba ka HIV mzaka zinayi zikudzazi. Tikatenso tatsiza zomwe nazo matisanasiyane nayo mitu yake.